សូមលំអោនកាយគោរពនិងជម្រាបសួរបងប្អូនទស្សនិកជននិងជនរួមជាតិខ្មែរទាំងអស់បាទដែលរស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចជារស់នៅក្រៅប្រទេសហើយជាពិសេសបាទគឺបងប្អូនទាំងអស់មិនថាជនជាតិខ្មែរមិនថាបាទបងប្អូនជនរួមជាតិនៅប្រទេសផ្សេងជាពិសេសដែលនិយមតាមដានទស្សនាវីដេអូនៅក្នុងឆាណែលចំបាត់ដែលមានឈ្មោះថាខាតិចណូឡូជីអូខេWelcome everyone and everybody, lady and gentlemen that watching all video in my channel Nam Kha Technology. Thank you for everyone and everybody that pay the expensive and watch my video and listen my video in my channel. Thank you.For subscribe, thank you for share. Yeah, okay. Okay, អញ្ចឹងយើងណាខ្ញុំបាទនឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទមានសេចក្តីសោកបំណងរីករាយបាទបានវិលមកជួបបងប្អូនជនរួមជាតិក៏ដូចជាបងប្អូនទាំងអស់ដែលនិយមតាមដានវីដេអូនៅក្នុង channel ខ្ញុំបាទសាជាថ្មីដូចសពម្ដងនៅក្នុងវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទខ្ញុំបាទបានធ្វើនៅវីដេអូនេះឡើងគឺក្នុងគោលបំណងគឺដើម្បីចែកអំឡែកនៅចំណេះដឹងបាទតកតងទៅនឹងបច្ចេកវិទ្យារថយន្តតកតងនឹងការជួសជុលរថយន្តតកតងនឹងព័ត៌មានរថយន្តថ្មីថ្មីបាទអ្វីក៏ដោយគឺឲ្យតែតកតងរថយន្តគឺខ្ញុំធ្វើដើម្បីចែកអំឡែកគ្រាន់តែទុកជាចំណេះដឹងហើយចែកជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទចែកជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទុកគ្រាន់ជាមើលកំសាន្តលេងឬក៏ជាចំណេះដឹងជាពិសេសបងប្អូនអាចជាជាងអាចបានបទពិសោធន៍ក៏ជាចំណេះដឹងខ្លះខ្លះបាទពី channel ខ្ញុំបាទផងដែរដូច្នេះខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្វីដែលខ្ញុំមានខ្ញុំចែកជូនបងប្អូនហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូនប្រកាសជាជួយចែកអំឡែកនៅចំណេះដឹងនេះទៅអ្នកដទៃបន្តទៀតបាទឥឡូវនេះខណៈពេលនេះគឺខ្ញុំបាទនឹងលើកយកព័ត៌មានតកតងបច្ចេកវិទ្យារថយន្តទៀតហើយគឺមិនមែនជាវិធីជួសជុលអីទេគឺជាព័ត៌មានរថយន្តតកតងនឹងលុចស៊ីអញ្ចឹងដោយអស់លោកស្រីនាងកញ្ញាបានដឹងហើយថា brand លុចស៊ីគឺជា brand មួយដែលល្បីហើយគឺជារថយន្តមួយដែលលំដាប់ VIP ផងដែរគេហៅថា luxury បាទ luxury okay the brand Lexus is a luxury and VIP is a modern yeah អញ្ចឹង Lexus គឺជាប្រភេទរថយន្តមួយដែលទំនើបនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបាទសំទុះដែលទំនើបដែលបច្ចុប្បន្ននេះនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងឃើញមានការឃើញមានប្រជាជនដែលរស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានិយាយទៅជនជាតិកម្ពុជាដែលគាត់មានលុយច្រើនហើយគាត់បានទិញ brand Lexus នេះយកមកជិះចឹងគេថារថយន្ត Lexus នេះគឺវាផាសុខភាពវា comfortable វា luxury បើយើងប្រៀបធៀបទៅរថយន្តផ្សេងៗបាទអញ្ចឹងបាទយើងនិយាយអំពី Lexus នៅប្រទេសកម្ពុជាគឺក្រុមហ៊ុនដែលទទួលសិទ្ធបាទទិញ license ឬហៅថាទិញ brand name គឺក្រុមហ៊ុន Toyota បាទក្រុមហ៊ុន Toyota បានទិញ license ក៏ដូចជាទិញ brand name យកមកជួសជុលបាទថាយកមកជួសជុលអញ្ចឹងបងប្អូន brand Lexus បងប្អូនដែលមានបញ្ហាដែលប្រើប្រាស់រថយន្ត Lexus បាទមានបញ្ហាតកតទៅនឹងការជួសជុលអញ្ចឹងបងប្អូនអាចទៅទំនាក់ទំនងទៅក្រុមហ៊ុន Toyota បានណានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបាទអត់មានដំណឹងនៅក្រុមហ៊ុន Toyota បានអញ្ចឹងបងប្អូនខ្លះគាត់យល់ច្រឡំថាអី Lexus ដែលមិនមែនរបស់ Toyota ទេបាទអញ្ចឹងសម្រាប់នៅកម្ពុជាគឺតែមួយទេណាអញ្ចឹង Toyota គឺមានសិទ្ធផ្ដាច់មុខសម្រាប់សេវាកម្មបាទសេវាកម្មដូចជាជួសជុល Lexus បាទហើយនឹងគ្រឿងបន្លាស់ផងដែរដូច្នេះចំពោះបងប្អូនដែលមានបញ្ហារថយន្តរបស់បងប្អូន model Lexus មានបញ្ហាបងប្អូនអាចយកទៅdealer របស់ Lexus របស់ Toyota បានដែលមានទីតាំងនៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញហើយនឹងតាមបណ្ដាខេត្តមួយចំនួនដូចជាសៀមរាបបាត់ដំបងសំទោសសៀមរាបហើយនឹងអញ្ចឹងសៀមរាបបាត់ដំបងបាទហើយនៅភ្នំពេញគឺនៅសាខាទូលកកបាទហើយនឹងនៅស្តុកមេភ្លើងគេថា
bà tù slide hay nâng một mình nuôi tiết cứ là bà tụ bà chẳng hả khả năng đi phong đá cứ khi nhóm nâng lớp do phô đồng viên mũi chọn chạy một lệch bằng ổn cứ có chế đầm năng với dụng mẹ nè chụp xếp bằng ổn này cho chất lịch sĩ nè bộ lịch sĩ tầm nợp cứ để tôn lịch sĩ alo si pram rồi bà in bà inspiration bà inspiration chẳng lịch sĩ alo si pram rồi inspiration ok lịch sĩ sẽ LC 500 inspiration bà là dùng mưu phân sân việc lạc lá ôm là rụp hiệp bật xếp bật sân như bọn ôn trong mưu phô rộng miên video vi tôn mà bọn ôn còn là châu tốt càng social network YouTube bọn ôn vai thập biệt là lịch sĩ LC và 500 và cho người theo LC lịch sĩ mô đó là LC bạc lịch pram lịch sô này sôn mà bạn này pram rồi nó hay in pyration trên spell ấy cứ lịch sĩ cứ say L và L E H U S hay một tôm mà so đỏ clear LC LC cái L thông C thông tôm mà lấy pram rồi nè nè tôm mà inspiration cứ I N S P I O A T I A N bà như vậy chẳng mất khơi nhạc bà ta là những cái ai khát phê lý dụ nhóm đồng an chú nó bỏ miền khá khá để tôn lịch sĩ LC pram rồi inspiration nì bà tay mà đó hay cái xong khăn tay nè phê tô phí dùm nạ bom ôn tôi dùm này cái chân có đôi chân luôn kia phòng bá để bán tôi dùm nạ phòng bá và sau này cả lần này khi ăn chú mua lại nè mùi ọt chom ọt trâu lúc tôi xong khăn tay phê tô phòng bá bà lâu ní dùm ăn ọc nì bà đợi chân lưu sĩ thật tôi không có tất cả bà Pebble Beach bà Concord bà Concord The Elegant The Elegant hai cặp bông bằng hai phi đập dồn bà concept mới cú đài lịch lãng chất ở tầm nâng tầm rung phát tạc cảm bà cầm hôn lịch sĩ này dưới thà đập dồn tiền phí ní miền này thà bằng hai bà ca chậm nai phi xe nế tờ lừa nà cốt này phi phần nật concept tiền phí ní cư chia concept series LC Inspiration Series nâng UX phi rồi hà sập ếch concept bà chẳng phi rồi hà sập ếch những cư hybrid đây bà chẳng là xó ếch những cư hybrid nha ok ở đây dương mơ và to đặc thiệt đó lập dân series inspiration series cứ miền po lương nào kháng cao hai miền con po máu đã miền tùm hôn mà phê mùi ính concept ní miền tầm bố thơ bị chết sơ say ca bàn nâng bà spoiler bà spoiler kháng cao đại sạc mà phiệp bà nấp tay kháng nông này tập dồn miền rộng băng thuyền bò lương đại phương pi Alcantara và Alcantara đôi khi này tận năng bò kháng cào rộng tập dồn đại và tập dồn đi miền tham apol một pi mà tham apol một pi mà xin buôn rồi chất tập bay ap và prang bia sol lit và mà sân về bằng bay stang ba năng miền lệ ô tô đọc là bươn và chân là bươn đọc lệ nhé đọc speed và vì ai rốt khăn ông là bươn bì xôn tờ học sắp kỳ lô mai khăn ông mùi máu đòi bà dạ phê buôn biệt buôn vị tì bà buôn biệt buôn vị tì là nâng lạc nó mà phây pram bà âm phì chí nâu lưu lâu hai về bà đòi lại bê bì lìa phần lật cam còn phung thật krom kà vị trà ná hai viên nâng trâu bà cá nâu phì kròi bà trong phố rộp dôn thị lịch sĩ dư ếch phì rô hà sập ếch nâu bà tạc ca ni cư chia bộ phê đập dân spô tốt và nâng cầm này ní trọng bàn bằng cả láng đòi club và ai si hà ra này VIP ô tô bà sà lôn sà lôn và viếp ra con đập dân lịch sĩ F sport và cả bốn fiber road và chẳng ní cư chia đập dân lịch sĩ và vô rồi hà sập ếch bà pi rồi hà sập ếch ban chân đời đẹp nhóm bàn chủng viêm chun ở lô xây nên cả nhà bạn hãy bà rồi bằng hai cứ tệ tô nâng đục dùn xe rì lịch sĩ ở xe phạm rồi bà impiration bà impiration chân ở xe phạm rồi ní cứ riêng viết cứ xa đôi rút vòng ôn tốt xa nè đẹp nhóm đã nông nông cảm thi nâng hãy vòng ôn mới càng nông và càng riêng bảo viết đằng mù hay mùi tiết cứ lịch sĩ ở ôi ếch phí rồi hà sập ếch cho người ta phí rồi hà sập ếch nhưng cứ chia bộ phép hai phép đây ấy những cái đầm nàng hai phép đấy mà bố nó bà ấy những cái đầm nàng hai phép bà chứ là tệ tôn nó bỏ đầm yên cứ concept rộp dân series
Alexis RC500 Inspiration ហ្នឹងគឺតែខ្ញុំបាទសូមបញ្ចប់ហើយខ្ញុំបាទឃ្លៀតក្នុងឱកាសនេះក៏សូមគោរពបាទថ្លែងអំណរគុណចំពោះបងប្អូនបាទទាំងអស់ជាពិសេសគឺបងប្អូនជនរួមជាតិដែលនិយមតាមដានឬក៏ចំណាយពេលវេលាតាមដានទស្សនាវីដេអូនៅក្នុង channel ខ្ញុំបាទបាទហើយក៏សូមជូនពរក្នុងឱកាសនេះក៏សូមជូនពរឲ្យបងប្អូនអរុបស្រីនាងកញ្ញាជួបប្រទះតែសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនជាពិសេសរកទទួលទានមានបានមានសុខភាពល្អហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូនជួយចែករំលែកនៅវីដេអូក៏ដូចជាចំណេះដឹងនេះដែលខ្ញុំបានចែករំលែកបងទៅបងប្អូនបងប្អូននឹងជួយចែករំលែកបន្តទៅអ្នកដែលជាពិសេសគឺមនុស្សទូទៅនៅក្នុងពិភពលោកផងដែរសម្រាប់គណៈពេលនេះខ្ញុំបាទសូមគោរពនិងជម្រាបលាបងប្អូនទាំងអស់យើងនឹងជួបគ្នានៅវីដេអូថ្មីថ្មីតាក់ទងទៅនឹងព័ត៌មានរថយន្តក៏ដូចជានីតិវិធីនៃការជួសជុលរថយន្តខ្លះៗផងដែរសូមអរគុណសូមជម្រាបលា